Keni ya rie dagbon mẹ ni Jesu. Keni vbe ya lele ma nọ kẹ keni lele. Vbene ima na ido, ima gha gbe mẹ into two. Ni a lele, that is, since when I no share myself into two, say I dey follow truthful person and I dey follow lie lie people. Since when I just dey stand for one place, say, this is, I don know say this one na the truthful part, and I follow it. Everything just dey fall in place. Yes. Yes. I no dey force anybody to love. You can love anybody you want to love, but use your sense and use your brain. Yes. Na my sense. No be say anybody no force me say I must love Lolo. Even Lolo, me and her no dey talk every day. I dey talk and I no dey, people, I believe say make people no dey believe because a lot of idiots, they don dey brainwash people. I love Lolo from distance, and I dey watch everything wey dey happen. Yes. I even know the other person through Lolo, and that is Lolo S. I even know that one through Lolo. No be say that one just dey craze dey go say na Faith know me through, na Faith be my friend. Why you drag me? Wa say me, I no dey drag me again. I don belong to where I want to belong to. Don't be dragging me up and down, okay? You can go to hell for all I care, because I no fit know you before. Na through Lolo. Now I just, okay, the love wey I dey share with Lolo, make I just dey share am with you. I no get anything to do with you. So na you, una fit go dey talk anything wey una like, but I know say me and you no dey ever dey get the time wey be say I just call you, we come dey talk. No dey. Even all the gbas and gbos start with you, between you and Lolo. I dey my house. If to say me I be all those tafia, na me for call you, but I no call you. Na you call me. You call me. Yes, you call me. I dey my house. I no call. I just dey watch. Say let me see how the thing dey roll. I no call you. I no call Lolo. But you call me before I call Lolo. Say, ah, see, your friend don call me o. Wetin dey play? For that one, come dey tell me say, okay, since e don call me, I tell you. So, una, if una know say make thing good for una for this life, people wey dey talk lie, just change your way. Stand in the way of truth. You go see say everything wey you dey hope for, wey you dey wish for for many years, wey you no gree see, go just dey come. Without you no even need to go dey kill goat or kill cow for any idiot. Yeah, I call them idiot. Because for me, I don't kill goat for any human being like me to appreciate. No, appreciate my Most High God. Yeah, because he's always there for me. He always stand for me because he always keep me in the right track. Yeah, so I thank my God in my own way. So if you know say you be that kind person, na im make people wey be say dem dey bragado for this social media, dey look them. I cover one eye, look, open one eye like this, you know? Dey look them because you know why wetin dem dey do no dey work for them. Because they no dey tell the thing truth. I know say people wey dey believe on ojuju, make you no believe on, you can believe on whatever you want to believe on. Yeah, but it's only God the creator. Even the ojuju people wey you wan believe on, before they do anything, wey dey, yeah, go. I don first stay with one of my auntie now, why I stay their place that time. One of my auntie, my mother and sister, she dey do ojuju for people that time. Many people dey come for Italy, come dey do ojuju. Orie nene gogo were, Osanomo, maybe no, maybe no. He must, oh, yeah, must orie no Salobuayo. He must orie no Salobuayo. Ofie ne gogo ni. Okian neru edegbe, okian kwa kwe ma kwe bo. Almost to ofie ne gogo ni, almost to swe no Salobuayo. Me jere ni ata, but no Salobu almost to aro. Enya kata, enya keke beta. The man yen ite no Salobu ya to, mommy water, de mommy water no ma ya vu o. Iya ya ta Osalobu la o, mommy water no ni ma ya vu e na. La wo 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 be je ni ma water ge la dianu ge no hine de vu e na ge fira ya mu ma gbe. Yes. Yeah, yeah. Yes. So, What do you expect? So you come expect me to come dey say people wey even dey appreciate wetin me dey appreciate. No be the mouth wey dem get, no be me get. Eh? So na so wey e be. Me, no be say I no get person wey dey join me for prayer. Oh, gba, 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 I get. Odogun Akataka, I get a lot of people. They dey around me wey dey join me. If anything just dey as e be, I just call. They'll join me for prayer. They'll put me for prayer. Na prayer. They dey call the same God wey I dey call. Na just I need support. If I want to go down, I need support. You no understand? Say, assume like, oh, I mean, never mind. But people wey dey do am, I no say make una no do am o. Na wetin una believe o. I no criticize anybody, don't get me wrong. But if you dey do am, say maybe you believe on all those ojuju, all those things, make sure say that juju you dey follow, na make say you dey sell that juju truth, because that juju even dey, na God. When you go go cry to that juju, that juju go come cry to God wey even create you and na so e be now. So if you come lie to that juju, that juju don look and look, go say, na lie. Na lie. This person come lie to me. I go say na lie. The juju go come, you go suffer smell follow you. As you take carry am come, you go suffer still carry follow you. You go go enter your house, you go sit down, wekere. Disaster upon disaster go dey fall upon you. You go come dey wonder. And the person wey you be carry go, you dey see am say dey progress. No be juju o. You come dey reason say, na juju. No be juju. Na because the person no even know whether e dey exist. And another thing, because the person na truth na e dey follow. But you, ọmọ na ọgwụ wee mma emo ya dobe ọhụkọ yuru na ọdọ ya si eme. So ma be agbọn lọrọ gbe wọn rere oni. Agbọn lọrọ gbe wọn ni rere bi o. So my brothers and sisters, if you know say na that kind of person wey you be, change, change, change. Ese me, aha, obe me. So I choose the right path and I'm not regretting it. I'm not regretting it for 1 minute. I choose to love who I want to love on social media. Not because of anybody forced me or because of anything or because of what people, what my friend went wrong was thinking. Hey, you get secret, you put for Lolo hand on that cousin. Because na that one dey your brain, because you are so stupid. Because you get secret wey you dey put for people, and na you make it think say people get secret wey dem dey put for people, and na make dem dey love the person. I don't love anybody because of any agreement. I dey love you because for who you are, for what you are. I just dey love people like that. I can remember the first time wey I post a picture about Lolo Talk Show, the golden fish. Wey I celebrate am that time. Yeah, she just new open her page. But we be friends for normal Facebook for very long time. So she dey celebrate her birthday. She dey celebrate her birthday. Be like say na 2 days, abi 3 days to her birthday. I just post her picture. May I just show this one a little bit to people, to some people. Say it's good to be good and it's good to appreciate. Wetin make me love Lolo well well. Now I wan talk so. I just post her picture for her birthday, 2 days to her birthday. I just post am say I come do am together for video. Go right from time dey me I sabi do all those things. That time I never even get my page. I just dey run my normal Facebook. So I just do am for video, come put one lovely music. I go to her Facebook, I take some pictures, beautiful picture wey I like. Then I come paste am together to do the video. I just post am say, "Happy birthday in advance." I just write, you know, every wishes, good wishes. Immediately, as I just post am, because I dey always dey post something, maybe in the night. Because as I dey now, I dey busy. In the time wey I come take relax, I don baff, I don relax, I come dey say, maybe I just enter Facebook, I say, "Ah, this person dey today, dey do birthday o, 2 days time, na be birthday o." Maybe that 2 days time, I no see chance. I just say, make I kukuma just do am. No be everybody o. If you do for me, I do for you. You scratch my back, I scratch your back. Yes. If you roll with me, I roll with you. But no be everybody wey don see celebrate me, I dey celebrate. You understand? Some people, na me dey first dey celebrate, they don come turn, return it back to me. So the love, the celebration go dey go wella. So I just post am. Next thing I just see say she just call me for Messenger. Lolo just call me for Messenger. Just dey chat. Oh, thank you. I come say, oh. I say na just birthday wishes after, in advance. He say, yes, we no expect. Thank you. That is it. That thing, eh? Na that thing, eh? That thing, you go collect one better position for my heart for Lolo. One better position. You just go sit down for there, jakara. It's irreplaceable. Ah, I come say, ah, which kind of person be this one? I just post picture. If you see the way wey e take thank me, eh? The thing, eh, because na so wey me I be. So if I see people like that, I dey quick dey click with them. E just, I come say, no problem, no problem. I thank God. I say, no problem. So the birthday come come, I come still post again. Since that day, now we just dey. As I dey post her, dey celebrate her, she dey celebrate me alongside. So from there now, I come take know the other one through her. I come still take know say, ah, this one na her friend. I just still carry the love wey I get for her. Say make I still share some more chicken with that one. But at the end of the day, I come see say the matter guy take dey. So I suffer just suffer stick for where I belong to. So nobody can take me away from there. Even if you come to my life, if you come, I just dey tell this story now. Say for some people wey be say, if you know say you no like Lolo, hmm? You no like Lolo and you like me, just if you just dey like me, dey go. Anytime you dey with me, no talk about anything wey no good about Lolo, because e go cause quarrel for us. No be say we come dey quarrel, e go cause argument. And I no dey force anybody to love who you want to love, but I just dey use the opportunity to let you know. Make you just take your time, take look Lolo, take dey follow Lolo, the golden fish, and you go see say there is truth. Although say people dey call am long mouth, lie, lie, you can lie, you can lie. Dem dey call am different name. No just look all those name wey dem dey call am. Just concentrate. You go see am say na truthful person. Yes, na the real person to follow. Yes. And I wan still use this opportunity to advise una as I dey talk una talk am so. Not say maybe you wan go, you wan follow am, say make you come go dey call am every day o, because I dey look Lolo say na like person wey I be, na she be. I dey look am like person wey no like that shigum friendship. She like that mature friendship, you know. So everybody, I know say everybody, a lot of women, we like that mature friendship, no be that shigum. Because that shigum friendship, dey quick dey break out, you know. If you know say you want true true follow Lolo, make you true true know the kind person wey she be. Excuse me. Not shigum am. Suffer dey look am from distance, and you go see say that love go dey develop from inside. Nobody go force you, and you come dey see the real truth wey dey everywhere. Na so wey the matter be. Yes, na so wey e be. Na we dey run am. Na we dey run this town. So na so. I love anybody that I want to love without no condition. I stick with anybody that I stick with without no condition. I just want to use this opportunity to let everyone to know that I'm with Lolo is not because I have anything with her that I don't want her to come and bring out on social media, but because I just love her. So that is why I even say this chickeny one, this little thing. I know it's not you, if she come watch this video now, if you not watch am, say people come go tell am, you go come know why. This small, this even small, I no want talk all of them. You come know why I say I like am well well. So na im, no be say we get anything wey she hold for me, wey I tell am, wey I no want make the world know. No, but I just love her for who she are, because she appreciate even if you give her Comot, even comot this charger. Now you just give Lolo. The way she will take appreciate am and you go hold am dear to her heart. I dey love people like that. I no dey like people say even though say you give them the whole world, they go still say you no do anything. They go still come back come dey talk say you no do anything. No mind say wetin you do, they go come dey talk you down. So I dey love people, even though say na this comot charger, this charger. No even remember, it's like na 20 something euro I take buy this charger. It's an original charger from Samsung. If na this charger, even wetin be 5 euro, you give Lolo, she go appreciate. No be say she dey do, everybody come notice me o, no. Na just the kind of person wey she be, and na that kind person wey I be. So if I see that kind people around me, I dey like am. 'Cause na that kind people wey be say na I be, dem dey ginger my spirit to do more, and dem dey ginger my spirit. People give me, I dey appreciate more. So I no dey expect say you must come give me 1 million something before I go know. Even though say maybe, for example, I dey celebrate something now, people, you know, you dey come, you no even bring any present. Even your present alone is more than say you come buy me, I be wan use am with Spanish. More than say you come buy me gift. Your present alone is more than, even though say you no even fit come, even to call alone or to even post me is more than, is more than. I appreciate anyhow you want to celebrate with me when I'm celebrating. I appreciate it. I appreciate it. So that is the kind of person wey Lolo, the golden fish, Lolo talk show. That is the kind of person she have. But it's unfortunate that people wey be say they get evil heart, wey dem go close to am, before you know, they don comot. Because they come see say no be the same, they no dey the same lane. Na im just be the something. People go dey wonder say, ah, Faith, your 20 something year friendship, your kick and heart, you no even reason back. Yes, I no reason back because 20 something years friendship out of 100, na even 5 na she take get pass mark. So wetin be 95 na fail. Wetin I go wan use with? Wetin I got to do with that kind of person? I don't have anything to do with that kind of something. That pass mark is totally failure to my part. So that is why I don't regret anything. I don't regret it. I don't regret it. I even thank God and I appreciate God for removing that kind of bad energy out of my life. Yes, it's bad energy. I don't appreciate those kind of bad energy in my life. I no dey like people wey dey like to dey carry me go down. I dey like people wey be say, just let me be, let me run my thing the way I want it. Then I come dey give you the testimony. That's all. No come dey want to enter inside me. We want turn to Faith overnight. So that is it. So if you know that you are that kind of person that when you have a friend, you want to go into them, stop it. It's not good. It's not good because even you yourself, you don't like it. So it's not good. Thank you all so much, and I appreciate you guys so, so much. I don tire. Since yesterday na groovy, groovy. Don tire. Now your playlist music, my go. Thank you all so much. No, some people don't know how to do friendship o. A lot of people, they don't know how to do friendship. They just want to go into you. They think that is how to do friendship. Yes, so Lolo, no. Anytime, right from time, if me and Lolo dey talk, I say, Lolo, yeah, I say if I dey talk to you, e be like say I dey talk to myself. If I dey talk to Lolo, e go be like say I dey look mirror, dey talk to myself. Because na the almost everything wey she dey do, I dey see, e be like say na myself I dey see, because now I dey do. Na so wey I be. When I say no, my no is no. When I say yes, my yes is yes. I don't go back and eat my vomit. Never. No matter what, I no dey go back to go eat my vomit o. When I get, Abiakugbe, ye ka mudai, ehi. No matter what, I don go back and eat my vomit. Imagine, more than 20 years friendship. You come come out, come dey use your mouth, take dey insult my parents, my mother, my special mother, my precious mother, and my father. You come think say tomorrow now, I come say, because say make you come join me fight this one. I no even need that kind of fight. Say, I come say, na me, na you wey supposed to come even apologize to me. I go tell you say, both to where and both to action. Na me come apologize. You dey craze, dey mad. May I put am for your body, woto woto. So, me, I no get forgiving spirit. To forgive is very difficult for me. I no dey forgive person. If you touch me for where you not supposed to touch me, your own don finish. Forever and till lie lie, there's no going back. Even though say maybe, for example, God forbid bad thing, say I come dey one problem, dem come say na you go able help me solve am, go one make that problem, make e just go. Make that thing, may I no achieve am. Say na you go make me achieve that thing, may I no achieve that thing. For me to say, may I come back to you or forgive you, you are a goner. Na that kind person wey I be, and I dey look Lolo. If I dey look Lolo, na that kind person wey she be, na that kind person wey I be. If you dey watch me now, you love me and you like me, maybe you my friend, I don't know, you like me, but I don't know, because na me dey show my face. I dey go a lot of places now. I don't know people. They'll say, "Ah, Faith Beauty Glass, I dey follow you." I agree there, because na dem dey see me, I no dey see them. You understand? So I no get forgiving spirit. That is why we are human being. You can do whatever you want to do. I dey forgive if na just common thing. Say you can't pass your boundary as that two battery pass her boundary. There is no going back. Never. Ikiano timwe, etimwe, awa ugwa. Esunu. Kinye kemaya ni legai. They are all useless and rubbish to me. Even though say they come carry the whole world tomorrow, they come say that they regret. Or they come tell me say na because of social media, because they even talk and say, "Ya ye feti gwali, ya ye feti mi go be social media, you go no ya zo seka, o ye feti mi na." Then you come say you want to apologize. There's no, just get on. You fair even know me. I no need to dey shout am for you. You know me. You know say I no get forgiving spirit. So now make you even do and pass boundary. You know say after all, I forgive more. Any kind of two. There's no going back. So I just dey use the opportunity to let people to know the kind of person wey I be. That make me I no dey pass boundary for people life. What I don't like, I don't want you to do to me, I don't do it to you. Because if I know say you do that thing to me, I no dey forgive. So I no dey like to do am to anybody. I'm not that perfect person. I no dey perfect. Me, I just get my own bad. I get my own for body woto woto. But wetin I know say that thing, if person do am to me, I no dey like am, I no dey do am to person. I no dey carry just do am. If e happen say coincidence, say I no know, and you come tell me, I just say apologize. Say maybe I just know. I just open my kro kro eye, dey do am. Mba no. No dey happen. I go hear am for T-Boss mouth now, wey she dey talk am. Na think say which T-Boss your carry just dey come dey say, talk. And then they talk, they go say T-Boss na mad person. T-Boss no be mad person. Na truthful person na she be. If to say na me just dey pass boundary, she just dey put am for my body woto woto. Like no tomorrow. But if you come make T-Boss put am for person body woto woto without say that person no pass boundary, na you make am put am. By the time she will realize, your own don finish. It is finish. That is it of own. Pátápátá it is of own. So na so wey T-Boss be. Don tey wey I know T-Boss, wey I know Sarah now. She don come my place, I don call her place. We don tey. But she never see anything. Say even the time wey be say I come even make am know two battery. Two battery because you wan collect Sarah for me. Me, I no dey drag anybody with anybody. You come dey lie about me to Sarah. Sarah go even call me. Go dey use question and just say, I still dey paint two battery to be good person. I no know say she don even spoil me finish. I don't know. But it's okay. I thank God for everything. I thank God for everything. It's good to be good. So I just dey tell this thing, just this opportunity to tell una people wey be say if you get friend, even though say you don dey hear hwin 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 say that your friend dey spoil you, just keep on do what you know how to do best. No spoil that your friend for any reason. Even though say person carry am come say, na so you dey talk this one for your body, wetin you know say you wan talk, just talk am. No come dey say because of that vaccination, make you come still dey talk wetin you no suppose to talk about that your friends. There is time for everything. Yeah. There is time for everything. When the time go reach, everything go burst. And dem dey think say na you, but dem no know say na dem by themselves, dey fool themselves, you know. So na so e be. I'm so happy. I am so happy. I am so blessed. My heart is full of joy. Words are not enough for me to say thank you, Lord Jesus. Words are not enough for me to appreciate the Most High God. I don't just know how to appreciate God. I don't know, because God have done a lot for me and my family and everyone that is around me. I am so blessed. I am so grateful. Yes. I am smiling today. My heart is full of joy. It's not by my power, but it's by the grace of God. His sufficiency in my life, you know. And it's good to be good. It's very good to be good. It's good to be good. And it's good to appreciate people that is around you. When you smell, "Ah, this person is a good person. He have a good energy." You smell good energy, good things about this person. You embrace the person no matter what. Yes. Today I'm so blessed. I am so happy with people that surround me, people with energy, not people with bad energy, people with good energy. That are the people that surround me today. I am so blessed and I appreciate God for everything, and I appreciate you all. I appreciate you all. I appreciate you all. You never give my enemy that space for them to spoil me. You look at the good side of me and you say, "No, no, this person, you are a demon." Because Faith, I've seen her, I've read her. I don't pretend with people. No, I don't pretend. I don't do pretend friendship. When I'm in, I'm in. When I'm out, I'm out. I don't pretend with anybody. When I'm with you, I'm with you with all my heart. Yes, that is me. I'm not saying all this for you to come around me. Even I don't even like to talk too much. No, I don't like too much talk on the phone. I don't like it. It's not my thing. Maybe if you call me that we are talking on the phone, you know that is a business thing, that something that will bring money to me. If you just keep calling me that, na gossip, I just dey develop. Maybe I feel like you before I dey develop hatred for you. So thank you all so, so much. My God will bless you all in your going out and in your coming in. Any time of your need, any time of your trial, my God will bring people that will come and give you good advice that will make you to go in the right way. People that will, with good energy, people will bring them to your life in the mighty name of Jesus. I appreciate you all so much. And thank you all so much as we are going to a new week from tomorrow. May every good thing that your heart desire, may they come and knock in your door in the mighty name of Jesus. Everything that you are crying for, you are hoping for God to do for you, may they come to pass in Jesus' name. Amen. Also myself, I swear in Jesus' name. Amen. Keni ale la buyo. Afia dagbon wewe ye kindomo. Ke we se we gbe me. Abuye no ge we se we gbe me o. Wa mi ere fa. Wa si me kegbe o. Wa to ame. Ugu me ro lege ya. Uye ma me sun uye ya ti o wa. Agbon na ke no fun na so se yi. Uyo kene ni we. Uro mo kene ni wa o. O sa ma me o. Jesu ma me o. Ogie me ma me o. O sa fun egbe. O ma me o. Jesu no gie ma me o. Keni are dagbo me ne. Odo sa ma me. Keni are gio wa me ne. O ma me o. O ma me. Odo sa ma me. Keni are amu ire o. O sa ma me. Odo sa ma me. Abati la yin no gbe wana pe fun ni pa. Aya we se. Thank you all so much. I appreciate you all so much from the bottom of my heart. Words are not enough for me to appreciate you all. Words are not enough for me to say thank you for your love, for your support, for your words of advice. I appreciate you all so, so very much. And I promise you guys that I will not bring shame. No. I will not disappoint you guys. I will use all the advice you give to me. I will make good use of it. Thank you all so much. Yameni kiarie no bare o. Yameni kiarie no kieme o. Ogieme o. Wa ba me me o. Wa ogieme o. My namesake. Thank you for the love. Yo yo bo me, yo ye ke me, yo de me, yo we me o, yo fu me re o. Sa ugwe me, sa odu me, sa eti me, sa mudia me o, sa fu me re o, sa yo bo me, sa ye ke me, sa ode me, sa o e me o. Sa fu me re o. Yesu na ke wa se re gbe me. Yesu na ke wa se re gbe me o. Yesu na ke wa se re gbe me. Wa mi e me fa. Thank you all Nesek, I can see my two Nesek here. Faith, thank you all so much. Thank you, thank you, thank you, thank you. Iga pe maba, yari uyi nwe o. Iga pe gogo, si wa ya re ni were de re de o. Uyo kenwe ra me o. Baba o, baba o. And for Sarah own, may I use this opportunity to tell people, maybe many people no never know how me and Sarah take know. Me and Sarah, we no know through social media, I know. No, no, e don tey wey me and Sarah know.